いつもは楽しく過ごすのに、この6月の9日だけは失敗してしまった。バカンスの最中にジェットスキーにはねられ、頭を2針も縫う怪我をしてしまったのだ。幸い外傷のほかに異常はなく、4日後にはメキシコ入りした。That's enough to give me a lot of discomfort. If I make the same number of points here at the weekend, I'll be fine. そういうことですね。まあ、開幕4連勝もですね、実は際どかったんだという、まあ、レース後のセナのコメント、いつも言ってたわけですけれども、はい、そのスピードで負けているマクラーレン MP46 ホンダの不安がですね、はい、現実になってきたわけですよね。現実になった時に、まあ、この最終コーナーでセナの大スピン、大クラッシュ、転倒ですよね。はい、まあ、こんな砂まみれのセナの姿にですね、今のマクラーレンホンダの苦しい追い詰められている姿というのがね、ダブってこう感じられましたよね。高速の最終コーナー、6速で入ったが安定を欠き急減速、後ろ向きにタイヤバリアに突っ込む。セナのレースキャリアの中でも最大級のクラッシュだったが、グランプリドクターのワドキンス博士の診断は異常なしであった。 I'm feeling well. I don't have any problems and have a little bit of pain only, but this is not really slowing down me anything. It's just a little bit uncomfortable, but I have no problems. I feel very well and hopefully I can prove that tomorrow.